Aindrias Ó Cathasaigh tá tú an seo sa Chultúrlann má Feirste a sheolú de leor Réabhlóid na Rúise. Inis tú catia bhartaí tú ar leor seo scríú? Well, bhí spéis am a Réabhlóid Rúise le blianta fada mé léim agus i gcéróla sa chur an Réabhlóid. Agus híl mé go mhór an fel nach ra éon leabhar a réige faoin Réabhlóid. Agus fada is ó damsan íor fáilte bé leabhar in éireann na cruisíos ar stan na Réabhlóide. Mar sin gur scéal an spéisiúil éis go leor le fóla más agus hála gur a cumór an chéad ar siúil híl mé cahamid rudí cin sa dhéanamh leis an scéal a thiorsa bhaoine an éigeas goíos go mééis sin an fóla más béite. De bhhail cé an ceachtas mó atá le fólam ag sochaí an léniu inéan ó Réabhlóid na Rúise? Well, is dói an ceach gur féidir a rudí ahrú, mar gomininic der polatóirí agus na daoine atá ganas go bhfuil Coiscéim mar atá agus go gaithid fannach mar atá. Is féidir ahrú beagán dhéanann seo nó ahrú beagán siúd a ceach rudí a bheith mór an mar a chéile. Ach sílam an rud a rinne daoine céblion ó hin sa rúis go raibh siad ní gá go gaise bheith mar sin. Is féidir linn ahrú chuir sin. Ní gá amach drom sever a ganas agus an chuid eile faoi chois. Is féidir linn íireachtaí dhéanamh é sin ahrú agus corran na bhéine agus siirse thiors de gachtain sin an aisling a sppraag daoine chun trod a 1970 agus sílam go mhaitham rud é an aisling sin a bheochans sa saol sa lá tanniuáin.